ปูจะที่โซลานqui ont pong ne keun ne pel qui ne kmeng ne pel qui te rien op room chum nu muyatet medong tiang ne sala tiang ne knon vi hier ta qui ban ne keun me rien del qui ban totul ne knon pel nung pel thai lo ni chai ba do se yung kompong ne kolek rung sai sop chna mun tampet me rien qui matia mai so ni chbai ponte vedel qui tiam que lo que puk del ban bon rin kiom vedel qui tiam que bon srei do samin bon srei menet del bon rin kiom vedel qui tiam que ming menet del yung topte kwat muyatet medong dembe totul obrum chumnu tek tong nang akesanya ni vedel qui tiam que pariaka sakay piep rubieb del ban solanyung rubieb del ban dek noamyu Kiam nhei doit ni, den bei o yung del chia kru obrum chumnu. Yol ta pahel merien del yung ket kom opisamate piep. Den bei pia chun somkan. Ponte somkan ku sakay piep del yung bdol. Somkan ku tumnek tumnong del yung banka chimui pon del totul obrum chumnu pi yung. Trani presa akum o yung sdap atebot tipi del lokpol kompong se liket o Chris Borisat mei ne krom Philippe den kwat se doit ni sekedei del banpon ban rien ban totul nang ban lu pikiom haika vei del banpon ban keun kiom tfenu jo banpon propre tamto pel yung sdap nung, pel yung sdap lokpol ban fei chimui krom Chris Borisat mei ne krom Philippe. Lokpol ban feu kru obrum chumnu. Lokpol del ti Christut serit mei, ban yokche tukda obrum chumnu dol krom nung. Nung mun kwat cheng fedomna to ti krom muitiet, kwat pedam dol Chris Borisat mei. Sekedei del ban rien, pi kiom tie kru obrum chumnu. Sekedei del ban totul, del ban lu, pi kiom del tie kru obrum chumnu. Ka vei del ban keun kiom tfenu, som bon pon propre tamto. Meta lokpol, del ban bon rien, del ban niei, del ban bon hain, sakay piep nang sakama piep nie yok kwat ptoal klun je kom ru som rap Chris Borisat nang hait ni hai nepel yung picharuna bantik som rap yung del je kru obrum chumnu sekedei del yung bon rien sekedei del yung niei kaivika eriabot vei del yung propret ai te tier kom ru som rap pon roboyeu pel lokpol nyei dot ni yung anyei tha kwat ut klun kwat je munula yok kom ru pi kwat ut klun vei del kwat bang rien trem traumenten ponte trem trau da sa kwat min prechimcha kong no kru obrum chumnu min prechimcha min previen do viso del kong no nang yung tiam rubieb del preyesu ban yei pon mandong ne pel kiom to hai kiom pia previnien do visot nang pel yung namin panhamui pel yung troka bangrin eikla kom pui barom da sa ku previnien do visot del kong no chimui bangpon da be nai no moi bangpon an yei ban ai bidol sake pie ban ai kwam tro nang to ai to su nang min kom lang to tiet ban dat schnee pesakakam del yung totul tie kru obrum chumnu dot kiam ban rumlek masalmeng men pesakakam del yung totul pi yung ptoal klun tie pesakakam del yung totul pi presahakum doi deng ta previen do visot kong no da bei chui bon pluie piti del yung feu trani ku atanei nang trani tie presahakum ne knong chimui karelai obrum chumnu nang kompi chimui loka bibal del som prechimcha protien po dan bei chnam tmeini
យើងទទួលស្គាល់ថាយើងទទួលទូនាទីពីព្រះសហគមន៍យើងមានព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធដែលគង់នៅជាមួយយើងនិងយើងអាចអួតខ្លួនបានយើងធ្វើជាគំរូសម្រាប់បងប្អូនពេលលោកប៉ូលនិយាយខ្ញុំមើលម្ដងទៀតអំពីរបៀបដែលគាត់អប់រំជំនឿគាត់បានអប់រំជំនឿរបៀបណាគាត់ថាបានបងប្អូនដែលបានរៀនមេតាលោកប៉ូលបងរៀនក្រោយមកគាត់ថាអ្វីដែលបងប្អូនបានទទួលមានន័យថាលោកប៉ូលគិតខំចែករំលែកអំណោយជាងដែលគាត់បានទទួលពីព្រះជាម្ចាស់នេះជារបៀបដែលគាត់ណែនាំបងប្អូនថ្មីក្រោយមកគាត់និយាយថាអ្វីដែលបងប្អូនបានឮមានន័យថាមិនមែនតែអប់រំមិនមែនតែចែករំលែកប៉ុន្តែអ្វីដែលដែលបានឮពីខ្ញុំមិនមែនតែមេរៀនតែប៉ុណ្ណឹងប៉ុន្តែឮអំពីជីវិតរបស់ព្រះយេស៊ូវឮអំពីជីវិតរបស់ព្រះសាគមនៅកន្លែងផ្សេងដែលលោកប៉ូលបានបង្កើតមកហើយឮអំពីក្រុមគ្រីស្ទដែលនៅទីក្រុងយេរូសាឡិមដល់សារនៅពេលនោះលោកប៉ូលគាត់នៅក្រុងហ្វីលីបនៅឆ្ងាយពីយេរូសាឡិមក្រុមនេះគេដែលទៅដល់យេរូសាឡិមទេប៉ុន្តែលោកប៉ូលដែលជួបព្រះយេស៊ូវផ្ទាល់នៅពេលព្រះយេស៊ូវនៅលើផែនដីនេះដល់សារលោកប៉ូលមានបបិសោតជាមួយព្រះយេស៊ូវក្រោយប៉ុន្តែលោកប៉ូលស្គាល់ក្រុមគ្រីស្ទស្គាល់លោកសេឡាលោកយ៉ាកបលោកយ៉ូហានមិត្តសម្លាញ់និងលោកប៉ូលអាចផ្ដល់សាកេភាពអំពីអ្វីដែលគាត់បានឃើញដែលគាត់បានឮពិតពីព្រះយេស៊ូវមកម្លេះនិងទី4លោកប៉ូលបានថាអ្វីដែលបានឃើញខ្ញុំធ្វើដោយលោកប៉ូលផ្ដល់សាកេភាពអំពីរបៀបដែលគាត់អធិដ្ឋានអំពីរបៀបដែលគាត់សម្រួលដោយសារសម័យលោកប៉ូលបញ្ហាច្រើនណាស់ជាមួយគ្រីស្ទបរិស័ទថ្មីចំណែនផងខ្ជិលផងផ្លេចសាសនាផងលោកប៉ូលអប់រំអត់ចប់របៀបដែលលោកប៉ូលយកចិត្តទុកដាក់ធ្វើការខ្លួនឯងដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតប៉ុន្មានដងលោកប៉ូលគាត់បានប្រកាសថាខ្ញុំមិនធ្វើអីដោយទីពឹងលើបងប្អូនខ្ញុំគិតខំបែកញើសដើម្បីចិញ្ចឹមជីវិតរបស់ខ្ញុំរបៀបដែលលោកប៉ូលដែលបានតស៊ូដោយសារលោកប៉ូលទទួលកាត់បៀតបៀនច្រើនណាស់ធ្វើដំណើរពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយក៏ហត់ណាស់អស់កម្លាំងណាស់ប៉ុន្តែលោកប៉ូលគិតខំពីកន្លែងមួយទៅកន្លែងមួយដោយផ្ដល់សក្ខីភាពអំពីអ្វីដែលគាត់បានធ្វើហេតុនេះហើយនៅពេលយើងត្រូវការអប់រំណែនាំមកយើងជាគ្រូអប់រំជំនឿយកចិត្តទុកដាក់ដើម្បីត្រៀមមេរៀនយើងក៏មកយើងទៅដល់ម៉ោងហើយយើងថាឥឡូវនេះតើយើងត្រូវការបង្រៀនអីណាក៏មកថាអត់ទេដល់សំបីមិញខ្ញុំនិយាយអីព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធជួយដូចអត់ទេព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធជួយដូចដល់ម៉ោងយើងធ្វើបានសិស្សសាលាយើងមានសិស្សសាលាណានេះបើសិនបើមុនប្រឡងយើងអត់បានត្រៀមប្រឡងយើងហើយដល់ម៉ោងយើងថាអត់ទេព្រះវិញ្ញាណបរិសុទ្ធនៅយើងជាប់ប្រឡងយើងធ្លាក់មានខ្លះគេថាលោកអាបាល់អធិដ្ឋានឲ្យខ្ញុំថ្ងៃស្អែកខ្ញុំប្រឡងខ្ញុំអធិដ្ឋានលុះថាតែពូនបានរៀនពិតមែនត្រៀមមេរៀនទោះជាយើងត្រូវការត្រៀមរៀបចំមេរៀនពេលលោកអាបាល់ត្រៀមទេសនាដែរពេលសរសេរដៃក៏ដោយក៏យើងត្រៀមដែរយើងមិនទៅដល់អ្វីដែលយើងនឹកឃើញដូចជាត្រៀមខ្លួនដើម្បីបង្រៀនត្រៀមខ្លួនដើម្បីទទួលការអប់រំថែមទៀតក៏មកយើងមើលតែមេរៀនរបស់យើងអ្វីដែលបានឮនិងដែលបានឃើញមានន័យថាលោកប៉ូលមានសកម្មភាពដល់សក្ខីភាពដូចសម្រាប់យើងមិនមែនតែគ្រូអប់រំជំនឿប៉ុន្តែយើងជាមនុស្សម្នាក់យើងជាគ្រីស្ទបរិស័ទម្នាក់ជួនកាលយើងមានគ្រួសារជួនកាលអត់មានគ្រួសារជួនកាលយើងនៅក្មេងយើងនៅចាស់ហើយយើងដល់សក្ខីភាពក្នុងជីវិតរបស់យើងមិនមែនតែរបៀបនេះប៉ុន្តែរបៀបដែលយើងស្វាគមន៍របៀបដែលយើងមានអរិយាបថរបៀបដែលយើងលទ្ធុចិត្តរបៀបដែលយើងធ្វើដំណើរជាមួយប្អូនដែលកំពុងរកព្រះជាម្ចាស់នៅក្នុងជីវិតផ្ទាល់ខ្លួនហើយនេះបន្តិចម្ដងដូចលោកប៉ូលបាននិយាយធ្វើដូច្នេះព្រះជាម្ចាស់ដែលជាប្រភពនៃសេចក្តីសុខសាន្តនឹងគង់ជាមួយបងប្អូនមិនខានដោយសារនេះជាគោលដៅបំផុតនៃអប់រំជំនឿគឺណែនាំឲ្យបងប្អូនមានបបពិសោធន៍ជាមួយព្រះជាម្ចាស់ផ្ទាល់ហេតុនេះហើយនៅពេលយើងអប់រំនៅពេលយើងបដូរសក្ខីភាពនៅពេលយើងណែនាំឲ្យគេឃើញនិងគេឮអំពីជីវិតរបស់យើងជាគ្រីស្ទបរិស័ទព្រះជាម្ចាស់ដែលជាប្រភពនៃសេចក្តីសុខសាន្តគង់នៅជាមួយបងប្អូនអត់មានអីផ្សេងទេឯជាពេលដែលគេចាំ5ឆ្នាំ10ឆ្នាំទៀតនៅពេលខ្ញុំចូលម៉ោងអប់រំជំនឿខ្ញុំមានបបពិសោធន៍អំពីព្រះជាម្ចាស់
Pel kiam chol no kron vihir kiam in bopisot en piprechimcha. Et bantik madong ye bopisot en piprechimcha ku nainwa mo yung totul ei segedai soksa no kron dunchet. Trani del yung korup Santa François na itikron Assisi. Pasaba ye molkeun ti vet robo Santa François. Santa François dan bon pun squal chpach nani reat dan Santa François tampet Santa del no kron pipoplok nena ko squal. Chris Borisat gedei men Chris Borisat gedei. Tu bei kwat ruh no kron chnam mui puan piroi. Pam bei roi chnam mun. Pam bei roi chnam ko lomo kwat ban min etipol le presa hakum klang menten en pi robieb del kwat runo. To satimui kwat ya juve chun mene. Tia juve chun mene del chenek mien. O pukwat nek mien na. O pourquoi tu n'es que mien de proté Italie, pourquoi tu es con kat tu mouy barang tu mouy het quoi tu mouy François da mopi barang français. Neng quoi tu es con nek mien, del o pourquoi Roxy ei lo kronat klai. De chez quoi tu veux quoi tu na, pel quoi tu juvechun loi boribo, kas examen revient au vol, pel quoi monu peint vein hai quoi cholche daleng. Et no kron ti kron kwat daleng chana met pe charan si pek sabai na. E kwat chang feuti hien to song kriem krut na trau robu kwat deik no kron bontok pet pon manatet pon man kai. E pel nang kwat charam ket ko lomo ti vet chom mine yemet chom daleng si pek bei do chi admin ei katlang to se ti vet bokwat kap chapadam ket do. Rodol pel kwat cheng pipet, kwat da no chenebot, e kwat keun vihir tot mui, del kompong doul orling, ortmo te. Previrni chmu Santa Damien. E pel kwat keun kwat lu somleng robo pretimcha. François Euil, chui, d'un beiko sang presa hakum satirt mei. Chui kiom, d'un beiko sang presa hakum satirt mei. E pel nu kwat pien. Kwat pien menten. Kwat me keun ti vet kwat me dong tiet. Ti vet sabai, ti vet chai loi, si pek, ti mui srei, ti mui pro kwat sabai na. Roam, roal tngai, chol bon, chol bar, chol eina. Kwat sabai na. E kwat ne keun, e lui pretim tia min prebang tout mui pisse. Kiom to 500 vihir ni satirt mei. Kwa mo kwat samrai chet. Dol pelveli e kai prechet kom not. Kwat to chup ti mui lokapibal. No tikrong. Et no pel nou, kwat ban dok cheng au kwat, au ito lo kabibal, klun tote, neng kwat yo kronat pi opu kwat to lo, den bay min loi chui dol nekrekro. E kwat chapadam da samay menten no knong chenebot. Da doi ket kom lang chet kwat pet men, kwat yok tmo, pet, den bay sang song vihir ni satirt mei. Ponta e samay nu presa hakum ronye nyan dai. Presa hakum cholchet loi, cholchet sabai, cholchet lokabibal, boticha, chenek tom, det pchoap chimoy sdai, choap chimoy rodom nai. Presa hakum do tiet chngai pi protiere toi tai ohai. Pel kwat dek lo, kwat min so ben mui, kwat keun. Vihir robo samdai pap, no tikron Rome. Vihir robo samdai pap ku Johann Latran, men Vatican. Aton min Vatican sa mai nang. Nang kwat keun vihir robo samdai pap kompong doul, bontik medong. Nang kwat del toi meten vihir ni kupuna. Nang kron so ben kwat keun. Kwat keun kwat ptoal klon del kompong tol vihir komoy doul. Kwat toi meten dot ni de vihir kupuna. E pen nu kwat yol. Kwat men trotai chuchul akir del ti vihir toi del kompong daktmo satirt mei. Pretim tchatcher kwat, da bay naino moi presa hakum min robieb tmei. En opel nu robieb tmei robo kwat, ku robieb samai bompot. E kwat promol, juve chun mui chum nun, prel ataita mekpe. Da ru samai tamada, no kron chenebot, chimui nek rekro nei toitai. Nang chomnot pido somkan no kron chivet kwat, ku timui pir tarapieb. Kwat ban bankat oi krom bon pro kwat del krom franciscain del yemien soptrai no mondol basak
ដែលជាក្រុមមួយដែលជារស់នៅជាបងប្អូនបង្កើតនៅក្នុងរបៀបសម័យធម្មតាបំផុតនឹងទីពីរគាត់ចិត្តស្និទ្ធបំផុតជាមួយធម្មជាតិជាមួយអ្វីៗដែលអស់ដែលព្រះជាម្ចាស់បានបង្កើតគាត់ល្បីណាស់គាត់មានទំនឹកដំណើរដែលគាត់បង្កើតដោយកោតសរសើរព្រះច័ន្ទផ្កាយព្រះអាទិត្យកោតសរសើរដើមឈើផ្កាកោតសរសើរមេអំបៅអ្វីៗដែលអស់ដែលព្រះជាម្ចាស់បានបង្កើតនឹងគាត់ល្បីព្រោះស្បើយមើលរូបគាត់និយាយទៅសត្វនឹងសត្វទាំងអស់នៅជុំវិញគាត់ដូចជា François d'Assisi គាត់មាននេះទំនិកទំនងពិសេសជាមួយសត្វទាំងឡាយជាមួយធម្មជាតិទាំងឡាយឯណៃនាំឲ្យយើងស្រឡាញ់ធម្មជាតិដែលយើងបានទទួលជាមួយហេតុសពថ្ងៃដែលយើងកំពុងបំផ្លាញធម្មជាតិអស់ហើយ François ទៅជាគំរូមួយដើម្បីឲ្យយើងស្រឡាញ់ព្រះអំណោយជាងរបស់ព្រះជាម្ចាស់គំរូមួយដើម្បីឲ្យយើងបង្កើតក្រុមគ្រួសារតែមួយដែលម្សិលមិញសម្ដេចប៉ាបដែលបានស្ញេសាលិកាថ្មីគឺនឹងដូច្នេះសរុបសេចក្តីសម្រាប់យើងដែលជាគ្រូអប់រំជំនឿដែលថ្ងៃនេះយើងធ្វើពិធីបុណ្យ Santa François ដែរជាឱកាសមួយដើម្បីនឹកឃើញរបៀបដែល François បានបង្កើតទំនាក់ទំនងសម័យមែនទែនជាមួយបងប្អូនជាមួយធម្មជាតិនិងណែនាំឲ្យគាត់មានឥទ្ធិពលទាំងលើព្រះសហគមន៍ទាំងលើពិភពលោកអស់រយៈ800ឆ្នាំដូច្នេះសម្រាប់យើងដែលជាគ្រូអប់រំជំនឿឲ្យយើងគិតនឹងប្រហែលមេរៀនដែលយើងបង្រៀនគេផ្លេចអស់ហើយប៉ុន្តែរបៀបដែលយើងបានយកចិត្តទុកដាក់របៀបដែលយើងបានស្រឡាញ់គេរបៀបដែលយើងបានស្រឡាញ់ព្រះជាម្ចាស់របៀបដែលយើងបានអធិដ្ឋាននេះអស់មួយជីវិតគេមិនផ្លេចទេដូច្នេះបងប្អូនជាទីស្រឡាញ់ថ្ងៃនេះយើងអធិដ្ឋានដើម្បីឲ្យព្រះសហគមន៍របស់យើងជាពិសេសតាមយេសកម្មភាពអប់រំជំនឿទៅជាព្រះសហគមន៍ដែលបដូរសក្តិភាពពីអំពីធម៌មេត្តាករុណាអំពីសង្គមថ្មីដែលយើងចង់បង្កើតជាសង្គមថ្មីពុពេញដោយសេចក្តីសុខសាន្តហើយយើងធ្វើប្រយ័ត្នដោយសារតែបទគម្ពីរដំណឹងល្អថ្ងៃនេះគ្រោះណាស់ប្រសិនបើយើងអត់ចេះស្វាគមន៍ព្រះយេស៊ូវផ្ទាល់នៅក្នុងជីវិតរបស់យើងព្រះយេស៊ូវទៅកន្លែងផ្សេងហើយយើងបានស្ដាប់ហេតុនេះហើយបានជាខ្ញុំសូមប្រាប់នៃខ្វល់គ្នាថាព្រះជាម្ចាស់នឹងដកព្រះរាជចេញពីនៃខ្វល់គ្នាប្រកលទៅឲ្យសះមួយទៀតដែលជាបង្កើតពលសូមស្របនឹងព្រះរាជដូច្នេះទ្រព្យសម្បត្តិដែលយើងបានទទួលឲ្យយើងថែរក្សាកុំឲ្យយើងមើលងាយទ្រព្យសម្បត្តិនេះកុំឲ្យព្រះជាម្ចាស់ដកចេញពីដៃយើងនឹងឲ្យទៅអ្នកផ្សេងអធិដ្ឋានដើម្បីព្រះវិញ្ញាណដ៏វិសុទ្ធបំភ្លឺយើងជានិច្ចឲ្យយើងកសាងព្រះសហគមន៍និងព្រះរាជរបស់ព្រះជាម្ចាស់